Assalomu alaykum. Jaslar TV telekanalında az bolsun körsetüwi. Bugün biz dörütüşlük toparımız benen birgelikte adettegidey tabiat koynunda Madagaskar dem alu orayındamız. Usunday siyomka prosesin sürüge jardem bergen Madagaskar dem alu orayına öz minnetdarlygymyzdy bildirip koyamız. Aziz tamaşa köyler, siz de öz jakınlaryňyz menen birgelikte Madagaskar dem alu orayına kelip, wagtyňyzdy mazmunly ötkerseňiz bolady. Az bolsun körsetüwiniň bas kawendleri Jarko maylara. Jarko may önümleri sizin tağamınızdın tabii hemde jaksı şığına öz ülesin kosada. As bolsın körsetüwiniň bugünkü meymanı, hojelişi, ajayıp talant iyesi, muzikant, toy baslaushy Ubaydullayev Aybek. Aybek aga, assalamu aleykum. Waleykum assalam. İslam, kalaysızlar? Şaşamayasızlar mı? Jaksı rahmet. Kalaysız özüňiz? Köwül keyfiýat zor ma? Köwül keyfiýatym juda zor, juda ajayıp. Şakyrganlaryňyz üçin rahmet. Quwana-quwana geldik mineki. Albette, altınday vaktinizi bölüp kelgeniniz üçin rahmet. Bugün tamaşa köylerimizge as bolsun körsetüwinde kanday tağam tayarlap beremiz? Bugün Huda kalese mineki kazan kabab as tağamyzy tayarlawga bel bayladyk. Birgelikde tayarlaymyz Huda kalese. Albette. Mineki kazan kabab tağamyz. Bu tağamyzga kanday önümler kerek bolady? Sonu tamaşa köylerimizge tanıştırabyz. Önümler, kerekli önümler mineki azizler göç tağamy, ondan soň kartoşka, piyaz jäne de көгөнүсүздөр. Бул тагамдын жүдө бир көп нерсе талап этпейтиган тагамдардын бири болот. Сол аз гана нерселерден шырайлы, мазалы болуп тайм болот. Албетте, асыресе ушундай табият коюнуна жакындар менен биргеликте чыккан убакта казан кабап тагамы зор кетет, э? Албетте. Айбек ага, анда биринчи жумушубуз неден баштайбыз? Кел энди келисип алайык. Мен асты гана мынакей көчтү асты гана турап тураман. Сиз болсаңыз пиязды жакшылап маган турап берсеңиз, жардамдашып берсеңиз. Албетте жардам беребиз. Сол арада биз советибизди давам эте беребиз. Албетте. Ал кетти анда. Айбек ага, энди азыркы жаз маусумунда дем алыста чыгарсыз, э? Азыр дем алыстамыз. Аллага шүгүр. Жумуш орныңыз хакында айтып өтсөңүз. Жумуштамыз десек те болот. Энди бакча азыркы убакта сол Кожоэл районунда жайласкан 1-чи санлы балдар бакчасында совет жетекчиси, ягъни музыкант болуп жумуш алып барып атырып бар. Неше жылдык иш тажрибеге ээсиз? 5 жылдык иш тажрибеге ээмин. 5 жылдык, ага. Сол жерде азыркы жазгы саламаттык дәври өтүп атырып да азыр. Албетте. Кудай каласа сол дәврде биздин балдарыбыз менен биргеликте сол жерде кошулар айтып, жазгы оюндарды ойноп, вакыттарыбызды мазмунлуу өтүрүп атырбыз. Албетте. Ол бакчада неше бала тарбияланады? Ол жердеги жаратылган шарт-шарайтлар хакында айтып өтсөңүз. Бакчамызда 6 группа бар. 6 группада со. Энди ар группада кем дегенде 30 баладан бар, 25-30 баладан бар. Сону эсаплаганда менимче 150'den өтүп кетеди. 150'den өтүп кетеди. Жада зор. Энди сиздин чекаргы вазипаңыз ол жердеги байрам илажларын шөркөлмөстүрүү, э? Байрам илажлары, ар кылы күйүлашар кишилер, балдар менен биргеликте эртеликлер, байрам эртеликлерин бирге өткөзөбүз. Кулласы ол жердеги балдардын убактын бос коймооңуз керек. Мәсәлән, менің үйдегі сол анамның бірінші ақлығы, енді оны сыра менің балам деп айта алмаймын, себебі бірінші ақлық болғаннан кейін. Дәстүр ғой енді айтқан. Олардың бақшасының жағы Telegram-дан қазір раужланып кетті ғой, интернеттен ойнап атқанларын, сол әсіресе енді музыкаға түсіп атқанларын, ар жақта сіз ұсаған музыка жетекшісі, барлық қосыларын қойып, бір басқаша өтеді де. Сіз тарапыңызда да солай шығар, иә? Әлбетте, әзір республикамыздың барлық сол бақшаларында сондай бір жақсы барлық жат шөлкелместірілген, барлық жат өз жайында. Себебі сол бақшаларымыздың әзір менімше тазадан салып берілмеген бақша қалмаған шығар менімше. Әлбетте. Бар болса баршығанда қалмады десек те болады. Бәрі заманауи типте салынып, барлығы сол келешек әулетларымыз болған балаларымыз үшін арналып жатыр. Барлығы. Жүдә зор. Ал енді Айбек аға, қазір міне ас болсын көрсетуіндесіз. Әмде сізді жақыларыңыз, әттегі тамаша көлеріміздің арасында мен ойлайман, сіздің кәсіптесілеріңіз де тамашалап атырды. Келін оларға бір өзіңіздің міне дашылыңызды, рахметіңізді, сәлеміңізді жолап қойсаңыз. Әлбетте, бізді тамаша етіп отырған бәршесі кәсіптесілерім, Кожоэл районы 1-санлы мектепке шекенгі білім беруші өлкемі,
4-нчи салды мектепке шекемге билим берүүчү өлкөмүз жамаатына, ару жамаалы айдай гана кызларыбызга, устаз апаларыбызга, һәммеңизге, достарыбызга сәлем жолдоп каламан, сәлем бәриңизге. Жумыстарыңызда табыслар, елимиздің кішкенелердің балаларын тәрбиелеуден һеч шаршамаң. Ал енді тағамға кайтабыз. Енді көп меймандарыбыз келеді де бізге. Sizin göç turav usulunuz göstermesin hakiki şef poburlar da ekin deyken. Endi köp su tağamlar eksperiment kuluğa özüm kızgaman jüde. Türlü tağamlardı islevde. Üyde sol bala çağam menen. Kişkentaylarım menen sonu her türlü tağamlardı eksperiment kılıp pisirip koyup. Ama hazır İnternet rawajlanıp ketti. Körüp aluğa boladı, üyrenip aluğa boladı. Awa. Endi men bilmedim sol tağam pisirüge degen ikemim başqaça boladı. Am men özüm sol tağam özüm pisirgendi jüde qat jaqsı köremin. Qat jaqsı köresiz. Zor. Aytur sol tura batqanlaryñız, sol mına pişaq ıslawlaryñız, göçti mayırlap atqanlaryñız, sol dastep aytqanımızday bas aspazlarday köz tiymesin. Endi qazan kabab tağamı köpçülük bizlerge meselen yer adamlar mimanda bol bar tabiat koynunda köpçülüğü sol balıktan hem de yiyin tikarıksı sol kazan kebapta da köplüğü tayarlap beretti. Yer azamatlar üçün sol tabiat koynunda demaluğa dostlarım menen kelgen uakta yiyin birinci bas tağamlar deyip aytsak aljas bagan bolabız. Zaman ögöy tilime aytkanda hit tağamlar desek. Hit tağamlar awa. Bugan jana köp önümde ketpeydi. Sol bir kartoşka, piyaz, göç tayarladığı ansat tayarlanıp olaylı juda qonaylı. Aha. Endi bir her tayarlaushining, her aspazning özining tayarlaw usullari bar, ya? Albatta. Demek siz göçti maydalab bolgan uqsaysiz. Men hazır mine. Maydalab boldum. Aha. Piyazni el shamaladimi? Piyazni mine shamaladi. Ondan soň biz qazan tarapga ötemiz, ya? O, aslında ot jaqyp Xudo xalasa tayarlawymyz kerek. Şağarağınız hakkında aytıp berseniz, Aybek aga. Şağarağım sol ömürlük жолдасым менен биргеликте 3 перзентти сол камалга келтирип, соларды окутуп, билим берип дегенди, билмегендерин үйрөтүп, Худо калеси бир үлкен өмүргө даярлап атырбыз. Сол улларым азыр мектепте. Бир улум, бир кызым мектепте. Кичкентай кызым болсо да, ал бакчага барады. Бакчага барады. Жүдө азыр. Жүдө жайып, сиздин касыбыңызга кызыгаткан перзенттериңизден, кызлардан, балаңыз мен келечекте ушундай той баслаушы боламан, яки музыкант боламан, мугалим боламан дейтин. Албетте, менин сол улум азыркы убакта балдар музыка мектебинде билим алып атырыпты, фортепиано бөлүмүндө. Жүдө жакшы кызыгады, үйрөнөдү, аттиги касыма келип, кийди сурайды, тойларды көрүп калса, менин түшкөндөрүмдү көрүп калса, изленип, сурап, папам да угандай болот, папам да угандай болот деп, аларды сурап жүрөдү. Сол кызым да сол тарабыда, бирок кызым сол алажы болса, сүрөтлөө өнөрүнө жүдө кызыгат. Себеби биздер семьябызда сол акемизден келаткан нерсе, акемиз өзү эң дастлап художник болгон. Сүрөтчү болгон. Колдо сүрөт салатын болгон. Балким сонун аркасы чыгар. Менин кичкене кызым, азыр ортанчы кызым, сол сүрөтлөө өнөрүнө жүдө катты кызыгат. Жана жакшы. Олардан үмүтүңүз көп, перзенттериңизден хакыйкы өзүнүн кәсибинин мамалары болуп жетилүүнө тилектешибиз. Энди биздердин картошка тайын, көчтү азайып тарзде майдаладыңыз, пияздар тайын. Энди казан бетке бара беребиз. Кеттик. Азиз достор, ас болсун көрсөтүү давам этеди. Бүгүн бизде мейманда азайып музыкант, той баслаушы Устаз Айбек Убайдуллаев. Айбек ага, энди казаныбызга отту атландырдык. Отту мынакей жагып алдык. Азыр эң дастлап казаныбызга мынакей майыбызды куюуга атланабыз. Жарко майларынан казаныбызга куйсак. Жарко майлары. Майды көплөй куятын чыгарбыз, э, себеби мына казан кабапта картопларыбызды толук пісирип алуубуз керек. Ооба, майды көплөй кылуубуз керек. Баарын куйсаңыз да болот. Май көплөө болсо мына картошкалар жакшылап кызарып туруп пишет да. Натыйжеге эрисүүбүз керек энди Худо калеси. Кызартып, чырайлуу этип пиширүүгө. Майды куюп алдык. Майыбыз энди өзү кызган май негизи, жарко майлары. Кызган май окшойт, ооба. Яки азмас бир 2-3 мүнөттөй азыл экен
Katta kızsın ba. Sel kızsa bula çamasın görsek boldu. Çamasın tekserip körem. Sodan keyin astin birinci bolup dastlep neki kartoshkanı qorup alamız. Ondan soň göşti qorup alamız. Keyin tağda dowam edemiz. Al İslam may ne qıldı kızdı ma? May katta kızıp ketti bar edim may bega. Katta kızıp ketti. Katta kızıp ketken bolsa azır. Däru kızgan uwaqtında temirdi kızganda bastıydı go. Awa. Kartoshkamız qorup alamız. Bas bas bugün siz men sizge jardemişe tek qana sol şuna otlarımızı maydalap astyaqılıqla sala beremiz. Al olay bolsa bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Oh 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 oh. Güzel. Güzel. Güzel zor. Endi bir narsani eslatib o'tishimiz kerak. Bizlar qaytganda havaskir aspazlarimiz go Aybekaga ya. Albatta. Masalan bizlerde men o'tganda bir ko'rib qoldim ko'chada bir bas aspaz ya'ni usu taravning nag'iz haqiqiy mamani sol kasbining balashaga asrab atgan bir ağamız aytadi bir yerlerinde qate bor deydi-da masalan men qaysi yerda qate deb so'rasam sol pishaq uslaganlarimizda deydi bizler baslavchimiz kelatin mehmonlar Ya ustaz, ya qosqışı, ya toy baslavşı, ya ki sportçı degendi, siz qısağan professional kadege yemez pisteyimiz de, bizler havesker, sonday tabiat koynunda, ya ki asxanada, sohbetlesip, tağamızda tayarlap degen. Siz oğan kalay pikir desi özünüz, mesela? Şimdi oğan jüze jaqsı pikir demen, bәрбір öz isinin mamanı, ol ne narsen istese de, karamine, babına jetirip, kamine keltirip durup isteydi. Şimdi biz Onu körüp kızgamız. Kızgamız. İstegimiz keledi bize de sonu istep körgimiz keledi. Endi kate kemşilikler ötüp atkan bolsa, aldından keşirim sorap koyamız. Bas aspazlardan. Bas aspazlardan koldan kelgenşe tayarlawga hareket kılamız. Sebebi endi zor. Mıñ aytkan menen bәрбір simsiq soysa da kassap soysun degen makal bar go halkımızda. Biziñ badiyamızda alıp bersek e. Neki birinci topar kartoshkalarımız dayın boldu azır. Ауылдын тойларында бауырсакка отун жагып жүргөн баласаң го демек. Албетте. Энди баягы жаш убактыбызда сондай эле, азыр энди жумуштун баса-басы менен үлгүрө албайбыз да. Ага. Орунду ауылдын жаш жигиттерине босатып бердик дейсиң го. Албетте. Энди азыр сиздин көз тийбесин мына кепкирге биринчи салып алат экенсиз э? Сиз экиге, сиз экиге. Энди муну картошканы асырап абайлап апармасак болмайт да. Ал мен тайярлап көрдүм, казан кабап бир марте. Турдан тур тикелей казанга картошкаларды таслап. Энди азыр сүйөмкө давамындамыз го. Себеби азыр мен барып баарын турдан тур салатын болсам, май ай деп көпүрүп кетсе. Азыр жай-жай мына. Мындай суларды үйрөнүп койсоңуз болот азиз тамашакөлөр. Казан кабабыбыздын картоплору албетте избезликте кызыкта. Колду күйдүрмөйсөң, главный. Өзүң узакта туруп, отко күймөй пиширүүгө де болот. Жакшы, жакшы. Ал Айбек ага Sizge nöbettegi sorağımız bu mesela tarauğa kirip kelüwiñiz bar go misalı ondan aldın bir neşe jıl hazırda isleп atırsız ol tarauda mesela toy hakkında söhbetlessek toy baslawçısız halkımızdın toylarında soğumuz Kojeliniñ toylarında köp köremiz sizde buğan kalay kirip kaldınız ustazlar hakkında aytıp ötseniz endi toyğa keletigin bolsaq bul jerde juda bir köp кызыклуу окуялар бар, тойго деген кадемлер бар, эң дәслеп кадемлер. Ошо мына музыка коллеж деп айтабыз го, Шапак Шамратов атындагы коллеж эле бурун. Сол окуңуз. Ага, сол жерде дәслеп достум окуду. Солда мени кызыктырды ма сол тарауга? Тартып, сол тарауда көр. Жүдө жаксы. Ондан соң мындай тойга чыгасаң, тойдо қосық айтасаң деген демеулер менен 2006 жыл сол коллежге оқу тапсырып, сол жерде оқыдым. Ондан соң сол коллеж биткер оқып отырған уақытымда 2008 жылдары осы тойға асты ғана қадем атып басладық. Сол Қожелдегі ұстаз қосықшылардан асты үйреніп, қосықларын, репертуарларын алып, Сол кезлері сол өзімнің уақытында әкем менен бірге істескен қазіргі мен ұстазым Құрбанияз деген ұстазым бар. Сол инсанның бір жақсы бір көмегі менен ұсы тарауға келіп қалдым. Кейіннен
қосшылықтан көплеу мен той басқаруға деген беташаршы. Беташаршы болуға деген икемім көплеу болғаннан кейін сол тарауға әсте қадам атып кеттім. Жай жақсы. А ең бірінші басқарған тойларыңызды есіңізге аласыз ба? Ең бірінші басқарған тойымды ұстаздан өз алдына. Ұстаздан өз алдына десек те болады, ұстаздың демеуімен десек те болады. Ол күнді ұмыта алмаймын. 2008 жыл 16 август күні. Сондай үлкен той болып адырды. Қожелде үйінің алдында ол гүлемдерге жазып қойған пақта менен. Сол тойда біз қосқышы ансамбль сипатында бардық. Ұстазымыз Құрбаниязаға бетін ашып, сол кешкі тойын алып бару керек еді. Күндіз отырдық, жақсы қосық айттық, ұстазымыз беташарын ашып, бәрі жақсы дауам етті, кешкі тойды басылап берді. Сосын бір кезі мені шақырып алып, бір тілек беріп көр, тост дейді ғой, тілек беріп көр, қалай болады екен деп. Енді маған ол күтілмеген бір сюрприздай болды. О вақытта жаспыз, жанып тұрған уақытымыз, көремен, мен істеймін, маған бер дегендей. Содан тойды басқарып кеттім, тойды басқарып атырмыз. Бір қарасам, тілек беріп басладым, ұстазым жоқ. Жоқ болып кеткен. Көзге былай-былай қарасам, көрінбейді. Ол тойдың тілеклерінде беріп атырмыз. Арасында жаслар бәлісі де болып атырыпты. Бәрі болды, қолдан келгенше алып баруға әрекет қылып атырмын. Енді бәрібір қарасам ұстазым жоқ, тойды таслап кете алмаймыз. Біреудің тойы болып атырған. Әлбетте. Қолдан келгенше атқарып болдық. Мен ашулыман. Әдейі істеген шығар, мүмкін. Сондай болды. Енді қараң шықсын деп. Енді бәрі болып, музыкалар өшіріп, аппаратураны жинап атсақ, ұстазым келіп тұрды да. Айбек, молодец. Сен ертең азанда үйге бар. Мен саған екі дәптер беремін. Сол дәптердегі тақмақларды ядлайсаң, болды арғынмен басылып тойға деп жіберді. Шыда зор ана. Хақиқи ұстаз ана. Онда өзі бір өзі сол тойдан арғы ұзаққа кетіп, тереклердің арасынан қарап тұрған ғой қараңғыда. Маған көрінбеген ол. Мен албырақлап сол тойды сауға әрекет қылғанмын да, өткізуге. Шыда зор. Енді қазіргі күнде ол ұстазыңызға өз міндетдаршылығыңызды білдіресіз әлбетте, иә? Әлбетте, міндетдаршылығым жүдә көп ұстазыма. Сондай ел халықтың алдына шығуға имканият жаратып берген үшін, сондай қазіргідей дәрежеге жеткізген үшін Құрбанияз ұстазыма көп-көп рахмет айтып қаламын. Ұстазымыз алдымызда аман болсын. Және бір нәрсені айтып өтуім керек. Қазіргі уақытта бірге ісілесіп әмгеатырмыз. Әжінияз бақсы Қожелде тұрады. Өзі негізі Шымбайлы жігіт. 4-ші сал музыка мектебінде бақшышылық бөлімінде жұмыс істейді, мұғалім. Сол нысанда менің екінші ұстазым болып есепланады. Шыда зор. Қазіргі уақытта бірге ісілесіп келатырмыз, бірге тойларды атқарып жатырмыз. Сол ұстазыма да көп рахметлер айтып қаламын, сәлем жолдаймын. Шыда жақсы. Әзіз достар, ас болсын көрсетуі дауам етеді. Міне картошкаларымызды бір майға басып қуырып алдық. Ендігі басқышы. Міне, көшті қуырып аламыз. Картошканы қалай етіп қызартып қуырған болсақ, көштен тап солай етіп қуырып аламыз. Шыда жайып. Охо. Қол күймеудің жақсы осылы. Қол күймеудің жақсы осылы, достар. Бірінші кептірген салып алады екенсіз. Сізге. Сабын елем ұзын қылсақ болады. Ұзақтан тұрып алып қоятын. Жыра жақсы, жыра жайып. Бұнда звездікті қуырып аламыз, иә. Ал Айбек аға сізге нәубеттегі сұрау көш қуыру уақытында болады, яғни сізді социалдық тармақтарда көріп бардым, елеге жеген көріп барамын, мәселен сол уақытта сіздің атқарған қосықтарыңызды да тастайсыз, мәселен телеграмнан басқадан көп атқарған қосығыңыз Шыраз Нұрадиновтың репертуарынан. Бұл ықыласпентілік яғни Шыраз ағаның қосықтарын айту сізге қатты ұнай ма? Әлбетте, Шыраз ағаның ықыласпентімен қосықтарын жүдә сүйіп тыңлайман. Сол қосықтар жүдә көңіліме ұнайды. Сосын өзіме ұнаған қосықтарын айтып көргім келеді. Сондай тойларда, туған күндерде яки болмаса сол қосықтарды айтсақ достарым сен қуанып қалады. Ох, мына қосықтарды айтады екенсің ғой дегендей қылып. Сол
Ağamızdı özümüzge ustaz dep bilemiz. Kaybana ustaz. Kaybana. Şagirdim en desek de boladı endi. Qosqlarni juda yaxshi ko'raman. Ondan so'ng ko'rinib Alisher Allam bergan qosqlarni juda yaxshi ko'raman. Endi bence elimizde bu insanların qosqini yaxshi ko'rmaydigan, tinglamaydigan odamlar az bo'lsa kerak. Ko'pchilikning ko'ylinin necha yillar davomida qancha niyatlardan orqasida xalqimizning ko'ylinin ülken orun algan insanlar deb o'ylayman. Sonun için onların qosqlarini qat yaxshi ko'raman yana bir qosqlarni o'zim aytuvga harakat qilaman. Albatta. Aytib ko'rib sol. Eğer sır bulmasa neşe kança qosqlarına dawısqa tüsüp qoyibsiz. Şiraz ağanın, Alisher ağanın qosqlarından. Barşılıq. Barşılıq. Ondan ziyat. Ondan ziyat, onğa çamalas. Aha, juda jaqsı. Onağan, onağan qosqları, endi barlıq qosqlar da onaydı endi. Sol qalay aytsam bolat. Өзім бір айталғандай қосығыма. Егер өзім сол қосығым саға атқарылмайтын болсам, ол қосықты айтып, якынмаса оған дауысқа түсіп, записке түсуге әрекет қылмаймын. Сол жақсы. Қолымнан келгенше, сол атқарылғандайымды, сол халқымыздың ұстазларымыздың қосығын атқаруға әрекет қыламыз. Нағыз қазан кабапқа сай гошты қорылып атыпты. Енді Айбегіге палау асып көрдіңіз бе? Палау асып көрдім. Негіз палауда да мәселен Ташкент палауы, Самарқанд палауы, Бұқара палауы, өзіміздің палауы мысалы, әр асының ұсылы бар ғой. Бір палауларда осындай гөшті қызартып қорады да. Бұның себебі неден екен? Бірақ гөшке өзгеше дәм береді ғой. Көрініс береді деген дәмнен бетер. Дәм беруі мүмкін де, бірақ өзім үйде шаңырағымда палау пісіріп көрдім. Палауды асып көрдім, бірақ әзірше ол палаудың басқа түрлерін эксперимент қылып көрген жоқ. Сол үйге асылатын. Онша онда гөшті көп қызартпайсыз, иә? Онда көп қызартпайма, сол кәдімгі өзіміздің жол менен күнде үйде асылатын болып. Оны кішеңнен үйрендім десем болады. Енді пияз саламыз ба? Әзір азырақ майымызды алуымыз керек. Себебі май енді көп керек емес бізге. Май көп болып кетсе де болмайды да, иә? Себебі гөштің өзінің майы бар. Картоптың да майы бар, қорылда. Құда қаласа соғы шығып. Әне енді кейінгі басқышқа өттік, мінекей көшелерімізді қуырып алдық, картошканы қуырып алдық. Енді әзір пиязы салып, жақсылап қуырып, және қайтадан осы салатуғын затларымызды үзбей саламыз. Әлбетте. Құда жоқ қуырылу. Шерде. Енді дұзылап басласақ та болады, себебі күніменен тек қана гөшті дұзылап қойып едік. Дұзылап басласақ та болады. Паприка бар, езілген бұрыш, қызыл бұрыш. Қызыл бұрыш. Қара бұрышлар бар, егер саламыз, саламыз. Приправа. Уақыты бар, ә? Уақыты бар. Приправаны ең соңында салған мақұл. Себебі приправа да ол өсімдіктен алынады, оны салған. Әзір күйіп тұрған майға түскеннен кейін ол олам күйеді. Қара күйіндік болып, оның я дәмі қалмайды, я исі қалмайды. Соның үшін ең соңында салған жақсы бола береді. Жақсы болады. Жүре жақсы, жүре жайып. Енді көшімізді. Көшімізді саламыз. Бір-екі помидор керек болады жақсызге, иә? Қаған құсатқанда. Шарт емес. Негізінде помидор қазан қабапқа жүрде шарт емес, бірақ кім қалай, егер жақсы көріп атса, помидор да сансақ болады. Бірақ өзінің қызғыш дән беру үшін салады ғой, мәселен дән беру үшін ауқатқа тағамға. Бірақ сіз әлдеқашан гөшті қызартып қуырып алдыңыз, картопларды да қуырып алдыңыз, өзі былайынша да қызғыш түске ие болды тағамдарыңыз. Суды қашан құямыз? Суды әзір азғантай қайнасын. Картошкамызды үстіне теріп шығамыз. Картошкаға жаңа кадр сыртында азғантай тұз сеудік. Неге тұз сеуіп қойған жақсы болады да, иә? Тұз сеуіп қойсақ, енді картошка қуырылып болған картошка. Бұның өзіне сеумесең, бұл енді
na avukatqa salınğan düzü tartpaydı özine. Tartuu da mümkin endi. Menin ısı körsetuge tayarlanuu mafazında üyde internetlerde aktarıp körgendi köpçülüğü sol kartoşkını özleri düzladı. Şuda jaqsı, kanday tez aŋsat tayım bola turgan tağamlardan biri boldu hesaplanadı. Biz kelgen meymanlarımızga meselen har apte qazan kabab körsetemiz desekte, bunu süre beremiz. Sebebi bagana dastlab mana körsetimizdin barsında söhbetlesip qo. Kelip atırganlarımız profesional kanegeler emes, biraq bir iki ret profesional aspazlardı biz şakırdı körsetimizge. Olar bәрбір өзгеше. Суши. Әлбетте. Басқа атағымдар тайлап береді. Мен енді су құйсақ болады. Қазанымыздың оты да орташа дәрежеге жетті. Охо-хо-хо. Бізде көп су шарт емес. Ол 250 300 200 грамдай жетеді оғанда. Суында құйып. Өзі енді азлыкем демленіп пісетті дейді ғой. Demlen pişet oğun avukat koy. Endi jaŋa aytdım go. Pomidor dedik, başqa dedik. Endi bul burş. Kişi kirim tek dem beri üçin. Bulgarskiy burş. Aşı dostlarım istanam. Endi aşı dep juda aşı emes qorqman. Juda zeytin. Juda jaqsı. Özgeşe dem beri üçin. Onda köksöklerimizni, zelenlerimizni salayıq. Aha. Sonmen qosa jaŋa aytıp ötkenimiz переправалар. Азлыкем переправа. Өзгеше бир дәм исеп берип турат да. Тамга. Шуда жакса. Тагамга өзгеше дәм, өзгеше мазалыкты анам айта турган затлар, бул нерселер. Энди мына аспазлыкта окуу барысында Айбек ага ушундай нерселердин өзү өнүмдөрдүн өзү авкатка бир өзгөчө көрүнүш да берет деген көрүп кубасы болду. Паприка кызыл түс береди. Энди ошол айтып аткан дурус го, өзгөчө дәм, өзгөчө түс береди. Менимче тагамдын мазасынан бурун инсан тагамга караган кезде биринчи көрүнүшкө да баха берет негизи. Дурус, дурус. Биринчи көрүнүшүн өзүнө карап иштегиң ашылып пах деп жегин келип кет. Ону жеген кезде о көргөн нерсеңден мазалы болсо, онда жүзе жақсы болады. Аспазлык сыры да, а рестораларда бир көрүнүш басқаша изеп, декорация менен алып келеди го. Касына соусларды коюп, кичкентай оокатты да. Кичкентай оокатты. Чыдасыр. Энди казан. Энди казанымызды бастырабыз. Мине казанымызды бастырабыз. Бастыргандан соң, пас отта бир 1,5 саат, 2 саат кайнап демлену керек. Тайм болады, ғой. Бисмиллахир рахманир рахим. Ане болды. Енді 1,5 сағат, 2 сағат демленуі керек. Оған шекем, біз азлы кем күтеміз. Зор болып шығады бүгінгі тағамыз, себебі хәмме еш кемшілік жоқ. Барлық зат салды. Айбеке рахмет сізге. Салатлар дайырлаймыз. Оған шекем, тағамымыз да таяр болып қалады. Айбек аға, менімше уақыт болды. Қазан кабабымыздан таяр болған шығар, иә? Уақытымызда ауа шамаласып қалды. Мінекей, 1 минуттай қалып тұрыпты. Демек, уақытымыз болды деген есебі әсте ғана қазанның қапқағын ашатын сәтте жетіп келді. Ашып көреміз. Бисмилла. Охо-хо-хо, мына шырайлы. Есі зор. Зор ма? Көрінісі де зор. Енді бұны табаққа тартуымыз керек, иә? Тартсақ болады, беймәлен. Неге тақасың? Аллах. Pay pay bala. Pak sadagan getirin gibi ol. Sonda itagan boptan ne? Sadagan getirin boldu. Da kalesi. Şömiştem alıp gelimiz gereken üstüne... Şömiş bar bar bar. Sıra alalımız şömiş. Mayrı kuyu şöyle tuğun. Teliyen bunun üstüne azlık hem özünün bezegin beri üçün piyazımız tayarlap koyduk, sonra suyu bulayık. Piyaz suyumuz. Şömişte var eken. Oh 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 zor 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 zor. Жақсы.
Ne İslam sizge vade etken kazan kababımız, tağımız tayım boldu. Dasturkanğa marhamat. Albette, dasturkanğa tartamız, kettik. Kettik. Aziz dostlar, Jasıl Artıvı telekanalında As Bolsın körsetuwi devam etedi. Bugün bizde meymanda Ubaydullayev Aybek ağamız, mine kazan kabablarımız tayım boldu. Енді бұл көрсетудің тікелей дегустаторы мен, ондан соң оператор жігітлеріміз, режиссерларымыз көрсету жұмағынан кейін. Именно дәмін көріп, баға берсең болады. Әлбетте. Зор. Қосымша салынған затлар барлығы өзгеше дәм берген. Һәм міне пәтерден ал, пәтер. Оппа. Съемка уақытында осы пәтерден дәм татқан едім. Өзіңіз айтып отырсыз, міне үйдегі анамыз таярлап берген екен өз қолдарыменен. Анажан, сізге өз мінедаршылығымызды білдіреміз. Қол бала пәтір жақсы шыққан, зор таярланған тұздары да осындай біздің үйімізде әмме нәрсені сол орында таярлап беретін аналарымыз бақытымызға аман болсын. Әлбетте, аналарымыз алдымызда аман болсын, Құдайым. Бақытымызға бар болсын, сау болсын. Сол тілегіндеміз. Әлбетте. Аналарымыздың, әкелеріміздің әлбетте. Қане, тағамдан алайық? Әлбетте. Айбек аға, осындай уақыт жоқ заманда, уақыт ажыратып, көрсетуімізге мейман болып, азықтық өнімдердің дерлік 90%-ын өзіңізбенен біргелікте алып келіп, осы орында Мадагаскар демалу орайында тағам таярлап берген үшін сізге алғысымыз шексіз. Шаңырағыңызға бақыт тілеймін. Жеңгенменен өсіріп отырған ұлларыңыздың, қыздарыңыздың қызықтарын көргесіз. Барқұлда бір жағында біздер де тұрғаймыз қызметте. Қала берсе жұмыстарыңызда дүрітушілік тасқын табыстар тілейміз. Сізде өз кезегінде телеканалымызға, халқымызға тілегіңіз болса, айтып өтсеңіз болады. Мархабат. Сіздерге де көп-көп рахмет. Мінекей осындай бір шырайлы көрсетуге етіп, әрқилі меймандарды шақырып, солардың қатарында бізде сол қатарға кіргенінен мұрат еткеніңізге жүре қуаныштымын. Сол Жасылар ТВ жәмәтіне жұмысларында тасқын табыстар тілеп қаламыз. Әзіз тамаша көйлер, алтындай уақытларыңызды бөліп Ас Болсын көрсетуін тамашалап отырғаныңыздан, Жасыл Артыбы телеканалын тамашалап отырғаныңыздан жүда-жүда қуанышлымыз. Бүгінгі менюіміздегі тағамымызды, рецепті жазып алған болсаңыз, қамде шаңырағыңызға таярлап берсеңіз, бұл біздердің басылаушыларымыздың, қала берсе меймандарымыздың үлкен жетістігі деп ойлаймыз. Көрсетуімізді жақыннан суретке алуда жәрдем берген Мадагаскар демалу орайына өз алғысымызды білдіріп қоямыз. Әзізлер, сіздер де жақын инсанларыңызбенен бірге Мадагаскар демалу орайына келіп, уақытыңызды мазмұнлы, пайызлы һәмде ешлі өткеруіңізге болады. Демек, Ас Болсын көрсетуінің келесі салаларында әжайып меймандарымыздың шерін қолдарынан таярланған тағамларды таярлап беруде көріскенше, һәм жақсы сәубет үстінде көріскенше, қош, сау, саламат болың.